Wat long kum ka yeng ja. Ai ka ble piwe ha ka kerteng ka batiang tam ka jong trai Jesu Christ nong penem jongi. Hagri ka sngi ngin pusan na gaktian ka jong ble. Bangin yung puli na ga gospel Matias kal nong ba arpulai ka dekat ka balai pupra. Kentien ka bong hakmi ya ka yeng jong pi la eno ha pi ka yeng ja. Hakmi ka yeng jong pi la eno ha pi ka yeng ja. Kani kadai ka kentien ka bau Jesu Christ ukren man penwandur lani ban kedau da kani ka dur jong ka yeng ja ya ka ri Jerusalem ka nong ba Jerusalem ki break besong hangta ki kon Israel ki bala klet no ya ublay ha ka jinyai lenti ka jongki ka ktien ka jong ublay ka yetho bakinong Jerusalem kim shim la ya galenti ke jong blay de ka daw la do no ya ga buram ga boble la pen ko baki na do ka por ka jong David bara boble rung she Jerusalem ha bo Jesus Christ rung she Jerusalem kala pelong yu bo yam na ka benta ga Jerusalem daw ka long ba uyu i ka jing e do no jong Hebrew ba i ki kam basneu bagi le tagalong ban penyap bagi nong itu lupa ban num pediang ya kaktin jong blai di hang ni Jesus Christ wan ra bar peni ka dur jong ka yeng ja ka de ka yeng ka bamdan manu berung bamdan manu besong basa ka yeng ja ka de ka yeng ka bala thao na ka benta bandan nong song henre ha bamdan nong song kelalong ke yeng ja. Ke yeng compare kalong ke internet katno ka nuru, compare ke he katno ka nuru, laram dan berung dan bemi. Kata ke yeng kan kelalong ke yeng ja. Pasisian bakalong ke yeng ja, kamlong shu ke yeng ke bas ngau tenat bandon. La firung ha ke yeng ja fin ngau ngiu penban. Namar ke don ke jingken ja hangta. Penelor kata finyu i ha ka yeng jahi kandon ki pui ki badap ki kamera penelor ki tabawa berki kenyang ki babun kin pendap ya kita ki yeng kala benlong ki kenyang nyalar tham wat ki merat ki bakin syaru ki la bandon ha kita ki yeng ja nomor ramdan menu berung menu besong basa ubre shim la shong ha kita ki yeng merat klau kilak benrung. Cisien ba ubre umdan haga yeng. Kata ga yeng kamlong syuk ke ba ijo bansong. Tedenek tak daw hang ni uji sukres upnya seriem ki ya ke Jerusalem bat ke yeng ja. Ngitip syapang ke yeng ja ke julong berbor ya ke dugu ke yeng ke bamdan basong basa ke kelalong ru ke ketem jengki kam sni ke beper. Hagri kisngi i dan shibun bahagi yeng ja hagaba kinong di drugs kidap hagata ke jaka kam aurea kidon hagatu ke jaka berkelong ke ke bi segment ban perkhat syapang ke bala le haga yeng ja tekani ke yeng ja ke kren syapang ke dur jong ke jing im jong Hebrew ma Hebrew ru kilong kum ke yeng Rublay la thao yu breu ban long ka temple dan ke yeng ka jong mensim jong blay. Rebo mensim jong blay dan ka jing breu ka long kum ka yeng ja. Ha ka ba kandon ka jing bom hun. Kandon ka jing bom sngo tenat. Kandon ru ka jing bom shngan. Bat ki bas new kin wan yale aga jing ka jong breu par tep kum no ban yadayal de. But ki kam snew kin roy haga jing ke jong breu but la ban yele kita ki kam snew tedeng ta ka haga ki sngi ka mentang ko aba fintep baga jing ke jong aba jong pi ka long kum ka yeng tang bang yem de ban long kum ka yeng ja Jesus Christ ula wan ye ka ban penem ula IT ka met jong halo ka ding pna baling ba ka jing shayap ka jong Christ ling ba ka snam ka jong Jesus Christ la siu dor yang abad je pi ha ke bala siu spa yang abad je pi
mentang ngilong ke jong Kris hak balamba ke snam ke jong Kris la pen khoi no ek ke yeng ke jungi pada dien bala pen khoi men sim jong beli lawan ban shong pada bo men sim jong beli lawan ban shong gidon kam ya ke ban yeslok baru men sim jong beli man la ke por ban ngim day ya ke ban lendat ya ke jingalam ke jong men sim ban ngidon kamru ban sngap ya ke jing pen kendu ke jong Shapang ke pop, shapang ke hok, shapang ke jing bishar. Namar balada men sim bukho jong beli uken ria no nangi. Kajing em jing kan long biang kum ke yeng ja. Tadeng tak daw David haba wahab shaka pop. Ula duai ke we ke jing duai. Wat shim no yu men sim bukho na po jonga. Tadeng tak daw ni ke singi mentah. Kwa afin kan ma ka met ke jong pi ke long ke yeng. Ke yeng shong ke jong men sim bukho. Kalau men sim bukho jong beli umyo jaka haka met ke jong apa jong pi. Kajingem ke jing ikan longkum ke yeng ja. Dihenrai tungin nam sya ya kata bakan ja. Patungin kot yu men sim jong beli kajingem ke jingi. Patungin sya bakas nam juisu kan pen kuat ya ki pop ke jingi baro. Patungin don ru ya ke jingi day ke bakot bakya baru beli. Tu beli ai bor yang apa depi nak ke bentar jong kata. Baru beli kurkui pi ke ni kesingi. Baru wat klet ru beli ye je fi kumba filong. Amen.